Kaspaset iti panangrambak ti World Heritage Solidarity Day and Cultural Festival iti Syudad ti Vigan na aramid iti Solidarity Parade nga nagpartisiparan dagiti opisyales ti syudad iti panangidaolo ni Mayor Eva Marie Medina ken Vice Mayor Ryan Singson. At dapay ditoy dagiti empleyado iti nadumado mga departamento ti city government pakairamanan nen dagiti PNP personnel, Bureau of Fire Protection ken dagiti opisyales iti nadumado a barangay. Kas naimatangan iti kaadwan adu nga lumugar iti naayatan iti impaboya dagiti nagpartisipar. Banag nga pakaragsakan met onay iti mayora. Maragragsakan tayo kas makita yo adu talaga ti nakipartisipar ken kasamitan adu ti nagbuybuya. So nga manipod gamin idinaramid mi nga competition among digi 5 clusters dito nga inaramid mi to Vigan. Ket napinpintas tatan ti performance dan kasi talagang karkariren dan kinakarir yung practice. So nga ibagbagagar da sister tayo Sister Celine J. St. Paul nga napintas kano di sequencing na ken napintas di storyline na. So nga makita tayo handa nga di performance so di makita tayo talaga di pakasaritaan ti Vigan manipod idi sakbay ti sasangpet agi Espanyol aging gana tata present day. Sigon ken ni Mayor Eva Marie Medina naragsak onay tinasao nga opisyal agsipod nga rod tanamayat iti resulta daytoy nga okasyon. Ken iti payan impaboy dagiti nagpartisipar nga magipakita iti napaspasamak iti nagkauna. DJ gamin parte DJ history tayo di pinakay transfer ti seat ti diocese from Lalo Cagayan to Vigan. So it's a very significant event into history tayo. So importante una nga may portrayment DJ. Idinayalis ti tugaw ti Archdiocese ket na magbalin meten nga syudad ti Vigan. So both para kiti simbaan ken para iti civil government dakilabanag DJ pa nakay transfer ti city diocese ditoy. Numan pay kadawyanen nga okasyon daytoy para iti syudad nakuna iti mayora nga agtultuloy lata daytoy nga aktibidad tapno may pakita iti kinasyudad Fernandina. Kamaudyan na saan nga may libak iti kinaado dagiti nagbuya agsipod nga rod tamanipod iti panangrug iti parada agin ganay iti panagturpos na nagananos dagiti agindeg nga naguroray kadagiti kalsada tapno laing may matangan da iti kinapintas tinasao nga parada. Para ti Press Corps, Michael Layante.